Ma HP den diletakkan? HP ma, Da? HP tadi, HP den ma, tang ko siko, tang mari siko deh, ha. Eh, cari se lah, Da, HP ka HP takana dek den nak. Ah, paralu HP-HP, kamari pai ba-HP, kamari HP basuruak, ma tau den. Tu paralu den HP tu mah. Takana dek den nak, Da, pai mandi baok HP. Pai cirik pakai HP. Atu kok pai kalua, pasimpan HP basuruak sampai ndak basuo. Tu tasarah den lah. Bakunci HP tu, yo, raso den bakunci, den ndak bisa buka, ado batu bakunci bana. Iko ah, karena pun lah banyak urusan dalam, iko susah HP tu tapuih-apuih wek ko sado. Ndak ka mungkin doh, apo nan ka tapuih di dalam tu. Ko pasti ngirim-ngirim piti untuak padusi ko, atau ado hal-hal yang dirahasiakan yang ndak buliah bini tahu dan anak dan seluruh orang gitu. Basuruak-suruakan, bakunci-kunci HP. Satiok ari batuka pola HP. Anak minjam HP ndak dapek doh. Ai, isi di dalamnyo. Ado video bagai. HP den. Ka manga-manga lah den. Eh, urang dalam rumah tanggo tu, Da, jujur urang, Da, lai jaleh dek Uda. Jujur urang, Da. Ndak paralu bakunci-kunci HP doh. Ko HP bakunci-kunci, ah, paralu dikunci-kunci tu takana dek den. Yo banyak ko, ah, apo den di dalam tu. Contoh nan di dalam tu den nio tau lo den. Ndak paralu tau lah. Apo nan ndak paralu tau? Berarti kan ado sesuatu di dalam, ado padusi lain di dalam HP tu. HP, HP den. Ado ai di dalam tu. Ini manga